Mzimayi uyuyu anagwira mamuna wake Lady 100 mu chechi akumangisa ukwati ndi mkazi wina iye asakudziwa kanthu, ndipo mu chechi munalowa mpungwepungwe ukwati ndi kuyimitsidwa pompo osamangidwanso. Ndichani chinachitisa kuti mzibambo ameneyu amangise ukwati nkumachita kuti ali ndi mkazi ku nyumba? Mkazi uyuyu ndi ndani? Nanga anadziwa bwanji zoti mamuna wake akupanga ukwati? Moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwisa anthu mukugulisazo. Dzina lake ndi Dukuzumuremyi Janviire, ndi wa ku Rwanda. Asanafike posokoneza ukwati chonchi, Janviire poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo atafika msinkhu wa banja msikanayu anakwatiwa ndi kukhala ndi mwana, kenako awiri atatu ndi kukhalanso ndi pathupi pa namba 4, ndipo pamenepo ndipo mwe mwamuna wake wa mkaziyu anayamba kusalongosoka muzochitika, kugona panja, kumenya, zibwezi ndi zina zambiri. Mimba ya namba 4 imene iyi anachira nayo, ndipo Mulungu anawadalisa ndi ana awiri amapasa, zomwe zinapangisa msikanayo kuchoka pa ana atatu kuzafika pa ana 5. Patadusa zaka zingapo akukhala mwapendapenda momwemo, mamunayo anapezeka kuti nthawi zambiri samabwera pa nyumbapo, samasamala ana ake, ana nkumagona ndi njala. Ulendo wina atabwera anazatenga ana ake amapasaja nkumapita nawo osabwerera nawonso. Mphekesera mkazi inamupeza yoti mamunayu ali ndi mkazi kwina komwe akumapitako, ndipo akufuna kupanga ukwati kumeneko. Anadziwa deti ndi tsiku la ukwati, mtima unasweka osadziwa kuti atani pamenepa. Kenako anaganiza zoyitana amedia kuti apange nkhani mamunayu dziko limudziwe. Tsiku la ukwati linafika, amedia anali ali redi kutchali chingati ojambula chabe komale amedia. Ukwati ukudalitsidwa, amedia ena anali ndi mkaziyu kwawo akukonzekeresa ana ake atatu otsalaja kuti akagwire mamunayo. Anakatulukira mu chechi, ukwati ukudalitsidwa, kukwenya mzibambo jekete. Pakuchitika chani apa? Pungwe unakula, mota azibusa anayimisa kudalisa ukwatiwu. Ankwati ndi mkwatibwi ndi kubwerera asanalandire chindaliso. Nkhani sina telepompo, anapita ku khoti maka kuti akufuna ana ake amubwezere azivutika nawo okha. Ndipo zinatelodi, akhoti analamula mzibamboyo kuti popeza wati banja sako lifuna ndipo ndizoona banja sakakamiza munthu, koma abwezi ana awiri kwa mayi akewo, iye akapitilize kukhala komwe aliko popanda wana. Ndipo zinatenodi, anthu ochuluka after kuona nkhani m'mamedia adayamba kusonkha ndrama pa social media, mpaka inapangisa kuti achoke parenti pomwe amalephera kulipira. Anapeza ndrama zochuluka zoyambira kageni, plus anthu anamugulira katundu wa nyumba oyenerera ndi zina zambiri. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, iye ati ndi okondwa kamba kuti sankayembekezera kuti adzamwetuliranso pa nkhope pake mpaka kalekale. Mamuna anapita kukapitiliza zomwe anaziyambazo, osayiwala kupanga share. Janviire Studios tili ndi business ya online yomwe timagulisa katundu osiyanasiyana nkukutumizirani madera osiyana-siyananso m'Malawi muno. Tili ndi WhatsApp group la malonda lomwe timatumiza zomwe zilipo zogulisazo. Tilankhuleni ife a Dini Studios kuti tithe kukuyikani mu group limeneli, komanso ndisiya link mu comment box kuti mutha kupanga join. Mwina nkutheka zomwe mumafuna mutagula zija nkupeza ako kumeneko.